Terima kasih Anda masih bersama kami. Bagi Anda yang baru saja bergabung, kami hadirkan kembali tiga berita utama hari ini. Sebuah SMP di Seram Bagian Barat disegel wali murid. Jalan Kabupaten Seram Bagian Barat makin rusak parah, warga serta pengendara resah. Jalan dari dan menuju Terminal Mardika dan Batu Merah Ambon makin kumuh dan semrawut karena dipakai pedagang kaki lima berjualan. Jalan kabupaten di Kecamatan Huamual, Kabupaten Seram Bagian Barat, kembali rusak parah. Ini terjadi setelah banjir deras menerjang kawasan ini. Sekitar puluhan kilometer, jalan kabupaten yang merupakan akses utama dari dan ke Piru, ibu kota Kabupaten Seram Bagian Barat, di Kecamatan Huamual, rusak parah. Bahkan kondisi jalan becek dan bergelombang. Warga serta pelintas sangat resah terhadap kondisi jalan rusak, sebab mengganggu kelancaran aktivitas ekonomi, termasuk di daerah ini. Agar tidak sampai celaka, pengendara harus mengurangi laju kendaraannya. Kalo bisa pemerintah capat biking akang ini, karna katong stenga mati, sampe katong saparu jatu di akang lai, biking stenga mati katong to. Kalo bisa pemerintah bisa perhatikan katong pung jalang ini ka, bagemana supaya katong aktivitas ini bisa lancar lai. Kalo su musim hujan su lebi parah daripada ini lai. Tujuan kamana ni, Bang? Mo ka Luhu. Luhu. Pokoknya ni biking jalang saja ni, supaya katong tadi masyarakat bisa bajalang bae-bae. Oke, siap. Katong paling sengsara ini. Pemerintah diminta segera memperbaiki jalan rusak agar aktivitas warga kembali lancar. Tim Liputan melaporkan dari Seram Bagian Barat. Jalan dari dan menuju Pasar Mardika dan Batu Merah, Kecamatan Sirimau, Kota Ambon, makin kumuh dan semrawut. Penyebabnya, ribuan pedagang kaki lima terus menduduki trotoar dan badan jalan untuk berjualan. Akibatnya memicu kemacetan parah di sekitar dua kawasan pasar sentral terbesar di Maluku ini. Warga, terutama pengendara, begitu resah dengan kondisi ini, sebab mengakibatkan lalu lintas macet. Harapannya itu kalau boleh dikasih tempat yang lebih bagus lagi, dikasih tempat yang layak, begitu. Biar seng mengakibatkan macet. Yang penting kasih katong tempat yang bagus. Memang resah, masalahnya macet, katong bajalang seng bisa ini. Masalahnya orang bajual-bajual di pinggir-pinggir jalan, katorang bilang jua sudah, namanya sama-sama cari hidup, tapi baku saling pengertian lah. Ini karena katorang supir angkot. Apa harapannya dari supir angkot? Bapak sebagai supir angkot sendiri, harapannya kepada... Ya, harapannya katorang itu supaya jalan itu harus luas, kasih luas, supaya katorang itu bisa bebas sedikit ka. Ke sana kemari, macet, macet, motor lah, gerobak. Selain mengakibatkan kemacetan parah, semrawutnya jalan di Pasar Mardika dan Batu Merah, Kota Ambon, merusak keindahan wajah Kota Ambon Manise. Pemerintah diminta menertibkan aktivitas pedagang kaki lima dari badan jalan serta trotoar agar lalu lintas di sekitar Pasar Mardika dan Batu Merah kembali lancar. Muhammad Syahrul Sunet melaporkan dari Ambon. Warga serta pedagang sekitar kawasan Mardika, Kecamatan Sirimau, Kota Ambon, semakin resah akibat banyaknya sampah berserakan di lokasi ini. Antara lain di kawasan Pantai Mardika, Kota Ambon. Kondisi ini begitu menarik perhatian publik sebab merusak keindahan di sekitar. Selain kotor, sampah-sampah yang telah terkubur di Pantai Mardika kini telah mengeluarkan bau busuk. Kondisi yang begitu menyedihkan ini merusak keindahan alam sekitar dan wajah Kota Ambon. Sampah yang diduga berasal dari warga dan pedagang kebanyakan adalah karung bekas, botol bekas minuman mineral, plastik, dan kaleng bekas. Semua sampah ini diselimuti oleh hamparan pasir yang luas yang terletak di pusat Kota Ambon. Namun, pantai hingga kini belum juga dibersihkan oleh pemerintah daerah. Selain warga, kondisi ini begitu meresahkan pedagang di kawasan Mardika, Kota Ambon. Kalau saya selaku pedagang, kalau katong sebelah jalan ka arah pasar, itu katong punya sampah, katong tampung di sini, tampung. Nanti baru tengah malam oto sampah datang angkat. Tapi yang jadi masalahnya ini orang yang bajual di bibir pantai ini. Segala sesuatu yang dong kasi bersih berupa kotoran itu dong tinggal lelo ka dalam aer masing. Itu kan membuat pencemaran juga tuh, Pak. Itulah. Dan juga wajah Kota Ambon kan kurang bagus juga. Harapannya kalau bisa pemerintah, kalau memang dalam 1-2 hari mereka mau tertibkan itu harus betul-betul tidak diperbolehkan satu orang pun berjual di pantai. Warga serta pedagang diminta membuang sampah ke tempatnya agar sampah tidak menjadi polusi lingkungan, terutama di pesisir Teluk Ambon. Muhammad Syahrul Sunet melaporkan dari Ambon. Ya, informasi tadi mengakhiri jumpa kita. Atas nama rekan yang bertugas, saya Teatrika Putri mengucapkan danke banyak basodara dan amato.